Jadi, hidayah merupakan petunjuk Allah, taufik neubi kekuatan taat lé Allah kepada hamba untuk beribadat, untuk sanggup berbuat ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe dak, nyoe nyang phôn. Geukalon inoe, nyoe lam kemah. Ladôm ureuëng keureuja bak moto palang mirah. Ya, ba-ba manyét. Macam model manyét nyang geuba lé gobnyan. Na nyang ka mulat watée meurumpok, peulom nyang keureuja masa konflik jameun. Hai tem geubayang. Lagée lôn lakée meu'ah lom supir moto meuseue. Nyan bék han geupeu ilong tu. Trok bak meuseujid Padang Tiji, peunumpang salat, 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 salat. Ha, watée suboh. Ijih ikon cit. Hai ladôm jak seumayang. Ladôm mangat até dan kai ka taeu ureuëng ka jak u meuseujid. Payah kon, jak toh ngieng bak WC meuseujid. Pakon keu peunumpang moto, yue treun salat, salat, seumayang, seumayang. Ijih hana seumayang. Hana taufik. Hana neubi kuasa di ateueh tangan lé Allah keu jih. Ka jih ruku, jih ruku. Ka jih sujud, jih. Hana neubi kuasa taat. Lagée ureuëng geumeulagu lam kama keudroe geuh. Lagu Padang Pasir, kan? Eh? Lagu si Nur Asiah Jamil kheun. Nanti kan lagu Nur Asiah Jamil. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Nyan awai, nyoe gohlom nyan putra roh. Nanti kan? Nyan teungoh mugreb, teungoh geumeulagu-lagu nyan deungon nyan. Sira geumeulagu nyan deungon rukok samsu bak jaroe geuh, geuglek gaki watée geuseumayang hana, tapi nyang geukheun, "Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat." Pakon hana geuseumayang? Karena hana taufik. Nyang keujeuet teungku-teungku mandum. Bék beungéh-beungéh keu ureuëng. Oh, tapakat jak beuet hai tem jak. Hana taufik. Walaupun na hidayah, hana hidayah jih. Na taufik hidayah mandua tangga jih nyang na nyang keunan sagai.